Чӑваш наци библиотеки вулакансем валли ятарласах Сурхури уявӗ ирттерме хатӗрлет. Республикӑн тӗп вулавӑшӗн ӗҫченӗсем чӑвашӑн авалхи уявне пӗр кунпа ирттерсе ярас темеҫҫӗ. Кунсеренех вулакансем валли тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Акӑ паян библиотекӑра кӗнекесенчен Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне хӑпартрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне наци библиотекинчи фойере ҫынсем килсе парнеленӗ кӗнекесенчен хӑпартрӗҫ. Ӑна йӗркелес ӗҫре хулари шкул ачисем те хастар хутшӑнчӗҫ. Вӗсен халӗ вӑхӑт пур, каникулта-ҫке-ха вӗсем. Кашниех чӑрӑша хӑпартмашкӑн хӑй тӳпине хывма васкарӗ. Ачасенчен Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем те кая тӑрса юлмарӗҫ, Сурхури чӑрӑшне хитрелетме хастар хутшӑнчӗҫ. Библиотекӑн планӗсем пысӑк. Ҫитес кунсенче кунта ача-пӑча ҫыравҫипе Валентина Пугачевӑпа тӗлпулу ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех вулавӑшра хулари иккӗмӗш номерлӗ музыка шкулӗн пултаруллӑ вӗренекенӗсем чаплӑ концерт лартса парӗҫ. Ал ӗҫ тума кӑмӑллакан шӑпӑрлансене вара Татьяна Боярская флорист-дизайнер чӑрӑш теттисем тума вӗрентес кӑмӑллӑ. Январӗн 15-мӗшӗнче эпир шкул ачисене, коррекционнӑй шкулта вӗренекен ачасене пуҫтаратпӑр. Вӗсене валли те уяв туса парас тетпӗр. Хамӑрӑн сотрудниксем, библиотекӑра ӗҫлекенсем пылак шоколадсем пуҫтараҫҫӗ вӗсем валли. Пирӗн 10 кун хушши пыраҫҫӗ ҫак мероприятисем. Вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа, паянтан пуҫласа ӗнтӗ чӑрӑша пуҫтарса лартрӑмӑр. 19-мӗшчен. Эпир библиотека кӑна мар, пирӗн пур хамӑрӑн юлташсем, ытти учрежденисем, вӗсем те хӑйсен мероприятисене ҫак кунсенче ирттереҫҫӗ. Пирӗн патра Шотланди поэзин фестивалӗ иртет ҫак кунсенче. Ҫавӑнпа та библиотекӑна килсех тӑрӑр. Пирӗн мероприятисемпе паллашсах тӑма чӗнесшӗн эпӗ телекуравҫӑсене. Чӑваш Сурхурине ҫамрӑк поэтсем те хутшӑнӗҫ. Вӗсем хӑйсем ҫырнӑ сӑввисене вуласа тупӑшӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн, халӑх хисеплекен Праски Виттин куравне йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне вулавӑшра ӗҫлекенсем каччӑсемпе хӗрсемпе юмӑҫ ярса пуласлӑха пӗлес кӑмӑлпа ҫунаҫҫӗ. Оксана Александрова, Николай Яковлев, Республика.